Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di kesempatan siang hari ini kita berlanjut ya proses pelepasan keberangkatan rombongan tamu wisata yang hadir di kawasan BNR Kota Bogor. Dan di depan kita ini sudah standby satu unit armada wisata yang siap tinggal landas dari kawasan parkiran BNR Kota Bogor menuju kota tujuan. Tapi sayang bak supirnya masih turun lagi ya dari atas kabin. Sepertinya masih ada yang belum beres. Perdana dari kawasan lokasi parkiran BNR, rombongan PAUD BKB Kemasan Mawar X Transjaya, selamat jalan. Semoga sukses dan selamat sampai kota tujuan. Dilepas dengan kemeriahan sang mania di Kota Bogor. Hino ya, tumben satu ini Hino. Tuh, udah ditungguin para mania ke bawah langsung melepas keberangkatannya siang hari ini. Pada turun ke bawah mengharap telolet katanya. Wes, nggak ada telolet. Oke, selamat jalan buat Air Transjaya. Semua sukses selamat sampai pada tujuan. Mantap ya pandangannya kalau dari sini. Cakep ya. Nah, ini gelombang selanjutnya ya, dengan perlahan meninggalkan kawasan parkiran BNR Kota Bogor. Dilepas hangat bersama mania di Kota Bogor ya, luar biasa. Sudah dibuntutin para mania, sepertinya mau ngoyot itu. Tuh, para mania sudah standby ke arah pintu keluar ya. Tuh, ini. Masih mengarah ke jalan utama. Wes, sudah diserbu dengan telolet, di mana para mania di Kota Bogor sudah
persiapan dari tadinya ya. Asik. Asik. Asik, seru banget ini. Dikawal habis para menit Kota Bogor. Luar biasa. Melepas keberangkatan Caruk Twitter Marabe sini ya rekan sahabat semua. Mantap Pak, mantap. Oke siap. Kita tunggu dulu di sini ya. Ini mau berangkat armada bisnya. Banyak ya itu. Ngoyot itu pada ngoyot tuh. Tuh. Selamat jalan. Semoga sukses selamat sampai kota tujuan. Nah, di sini mungkin lebih lega ya rekan sahabat semua, dan di sini kita menunggu sambil menanti keluarnya rombongan armada bis dari kawasan BNR. Dan sementara di depan kita ini sudah standby ya, Manelit Kota Bogor, rombongan ngoyot ini, pasukan ngoyot. Wes, lagi full persiapan. Tuh saya akan lagi ngopi sama sibuk. Mantap. Ngoyot sudah full persiapan. Tuh siakang bagian keamanan di sini. Para mania mulai mengarah ke depan. Kemana? Ngoyot lain? Oh tuh. Action. Eta merenanya. Oh tuh. Tah. Terolet. Mana ini terolet naik? Belum datang teroletnya. Belum keluar teroletnya ini ya. Tuh pasukan ngoyot. Ikut ngoyot. Iya siap. Asik. Asik. Mantap. Oke, selamat jalan. Saya maksudnya selamat sampai kota tujuan. Lobaan anu ngoyot.
Nah, ini masuk satu nih lagi nih, ay. Teloletnya itu. Satu bis lagi. Telolet. Medal Jaya, selamat jalan buat armada bis Medal Jaya. Semua khususnya selamat sampai kota tujuan. Oke, terima kasih ya rekan sahabat semua yang telah mengikuti perjalanan kita di siang hari ini. Mana tahu ada sifat kata kami yang kurang berkenan di hati rekan sahabat semua, kami mohon minta maaf. Mohon maklum karena kami manusia biasa yang tak pernah luput dari kesalahan. Kami admin segera undur diri, kami sudahi dengan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bogor tetap kasohor.